Hallelujah. Hallelujah. God is in a good mood. Ndumva Imana iri hano All the time. kandi ni nziza byose. And He loves you so much. Ndavuga ngo iragukundira Mana we. Hallelujah. And He's healing left elbow pain right now. Anybody bafite uburwayi bw'ukuboko nimba ari urwaye kwawe kw'ibumoso kw'ibumoso urakize akira gukira mu izina rya Yesu. Zamura ukuboko kwawe tukurebe nimba uhari. Ukuboko kwawe urakize, ukuboko kw'ibumoso ninde? Jesus, do something I didn't do. Hallelujah. Imana yagukijije kugeza ubu. Imana yagukijije. Are you healed? Urakize kugeza ubu. Wewe muzima ngwino hano Yesu. Hallelujah. Ndashaka kumenya niba Imana igukijije koko.